oración de redención. Señor, salva mi alma. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre, mi Dios, mi Creador, mi Salvador, caigo de rodillas ante ti, arrepentida por fallarte una y mil veces. No soy digna de ti ni de que me atiendas. Te fallé una vez más. Yo, que extasiada de amor por ti, te prometí que no volvería a pasar, y mírame de nuevo, cubierta de fango y vergüenza. No tengo derecho ni de ser escuchada, mas mi alma afligida vuelve a ti, arrepentida, implorando tu perdón, porque no sé vivir sin ti. El solo hecho de pensar que puedo alejarme de ti me aterra. Eres el aire que respiro, la luz que necesito, el amor que me alegra. Yo misma no entiendo por qué, amándote tanto, soy débil a mi carne. Y ahora que he llegado al fondo y siento que nada tiene sentido, acallo la carne y la razón y dejo que solo mi alma y mi espíritu te hablen. Mi alma se tranquiliza y las lágrimas se paralizan. Y llega la paz, esa paz que sobrepasa todo entendimiento humano. Eres tú, Señor, mi Dios, es tu espíritu, que viendo mi pequeñez y mi iniquidad, se vuelven hacia mí, con esa sonrisa dulce y tierna, y me abraza con ese amor incondicional, y me dice: ánimo, levántate, sé valiente, que yo soy tu Dios. Dios de amor y misericordia, Dios poderoso, que te tejí con mis propias manos y te hice semejante a mí, ¿por qué te degradas con el pecado? ¿Por qué te dejas vencer? Si yo puse en ti un espíritu fuerte y decidido, ¿qué no te das cuenta cuánto te amo y lo que vales para mí? ¿No entiendes que eres obra mía y jamás te voy a desamparar? Que no importa cómo te veas tú, ni cómo te vean los demás, que lo que importa es que eres mi hija. ¿No te das cuenta quién es tu padre, el que todo lo puede? ¿Por qué vienes a mí derrotada, si parte de mi espíritu está en ti? En ti puse la fuerza para dejar cualquier vicio, adulterio, venganzas, rencores, envidias, lujuria, pereza, avaricia, robo, asesinatos, todo pecado que te aleja de mí. No me digas que no puedes, que eres débil, porque yo, que soy tu creador, no lo acepto. No lo acepto porque sabes que para hacerlo no estás solo, yo estoy contigo. Yo te di un espíritu libre, ¿por qué te atas con el pecado? Yo puedo perdonarte cuantas veces sean necesarias, porque soy misericordioso, infinito y eterno. Pero recuerda que tu paso por la vida es temporal. Aprovéchalo y rompe las cadenas del pecado, esas que no te permiten ser feliz y acercarte a mí con plenitud. Toma mi mano poderosa, que si tú aceptas, podemos lograr lo inimaginable. Yo siempre estoy aquí hasta el final de los tiempos. Gracias, Padre, gracias, mi Señor, por lavar mi delito y revestirme de gracia y de dignidad, por recordarme de dónde vengo y a quién pertenezco, que soy hija tuya y heredera de tu gloria. Te doy gracias por tu perdón y acepto tu salvación. A partir de este momento, dejo todos mis pecados a los pies de la cruz de nuestro Señor Jesucristo, al que reconozco como tu Hijo unigénito y mi Salvador, que me baña con su sangre poderosa para blanquear mi alma y devolverme la libertad. Y como hija tuya, solicito la protección y el escudo de mi ángel guardián, para resistir los ataques del enemigo y no caer en la tentación.
para que libre de cualquier atadura pueda llegar victoriosa hasta ti, a la vida eterna. Amén. Ahora te invito a leer el Salmo 139. Gloria a Dios. Señor, tú me examinas y conoces, sabes si me siento o me levanto. Tú conoces de lejos lo que pienso. Ya esté caminando o en la cama me escudriñas. Eres testigo de todos mis pasos. Aún no está en mi lengua la palabra, cuando ya tú, Señor, la conoces entera. Me aprietas por detrás y por delante, y colocas tu mano sobre mí. Me supera ese prodigio de saber. Son alturas que no puedo alcanzar. ¿A dónde iré? Lejos de tu espíritu. ¿A dónde huiré? Lejos de tu rostro. Si escalo el cielo, tú allí estás. Si me acuesto entre los muertos, allí también estás. Si le pido las alas a la aurora para irme a la otra orilla del mar, también allá tu mano me conduce y me tiene tomado tu derecha. Si digo entonces que me oculten al menos las tinieblas y la luz se haga noche sobre mí, mas para ti no son oscuras las tinieblas y la noche es luminosa como el día, pues eres tú quien formó mis riñones, quien me tejió en el seno de mi madre. Te doy gracias por tantas maravillas, admirables son tus obras, y mi alma bien lo sabe. Mis huesos no te estaban ocultos cuando yo era formado en el secreto o bordado en lo profundo de la tierra. Tus ojos veían todos mis días, todos ya estaban escritos en tu libro y contados antes que existiera uno de ellos. Tus pensamientos, Dios, cuánto me superan. Qué impresionante es su conjunto. Pormenorizarlos son más que las arenas. Nunca terminaré de estar contigo. Examíname, oh Dios, mira mi corazón. Ponme a prueba y conoce mi inquietud. Fíjate si es que voy por mal camino y condúceme por la antigua senda. Si te gustó la oración, dale manita arriba. Si crees que alguien le puede ayudar, compártela. Y si quieres que sigamos subiendo más contenido, suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones. Gracias.